Ada burung dara guys, biasa banget guys, kayak dia kelaparan guys. Dia nangkainya di situ guys, kasihan guys. Kayak kita liatin ini burung dara guys ya. Tuh ya, dia nangkai bebeknya di bawah nih. Ada burung dara guys. Ya apa deh itu? Nah guys, burung dara nih. Oh, ampun sama sono guys. Lihat guys, burung daranya nangkring di sono di atas rumah dia itu. Nah, kalau tengok itu nangkring di situ dia tadi. Lihat, ya kita zoom lagi deh. Nah, lihat dia nangkring di atas sono. Enak kali. Oh ya, guys. Oh. Apa guys ya? Masih di sana dia. Oh. Oke guys, belum udah guys, baik lagi guys. Tadi takut guys. Lihat guys, belum guys, baik lagi deh. Kita mau makan itu. Dimakan dong, udah. Lihat guys. Dan bebeknya juga masih belum makan. Nah, ini kita zoom lagi. Nah, guys. Oh, lagi makan guys. Bawain deh. Nangkainya ada gitu gitu. Oh, lagi makan guys. Entah dia kemana. Awas dimakan. Baik badan dia, baik badan. Kalau udah makan dulu. Itu empat langsung. Nah, dia enak sih, dicapur bisa tabung. Tuh. Makan ini tadi. Ini apa makannya? Oke. Lihat dia ngapain? Oh, udah selesai makan, masih makan lagi. Masih makan lagi. Kenyangan ya. Tadi makan muter-muter dulu. Oke. Lihat guys. Lihat, perhatikan baik-baik. Nangkring di atas situ. Enak dah makan. Kamu nangkring di atas situ kamu. Zat makan ya. Ini ikan gue. Jangan kan labang deh. Enggak. Ini nangkring gitu. Kenyangan dia bilang itu, motor-motor dulu makanya. Lihat guys, makanan di set dah. Enak nih, enak. Nyam. Gitu kayak. Sampai habis ya, semua habis. Nah, semua habis guys. Udah lagi makan lagi. Itu lagi semua dia jadi nggak berhenti.
di jalan gitu, nggak kelihatan. Udah. Burung Dara kandang guys. Nah, guys, dia mau masuk kandang bebek guys. Tuh guys. Tuh guys. Berani banget ya. Diem semua bebek ya. Dia lama dulu bentar.